Asha ringo Fatiha. Fatiha. Fatiha fundi. Usia, Sharif. Sharif yao. Fatiha na Bilali. Amin. Kabir. João. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wananya ma journaliste, riparana pvanu he shama sha UPDC, shama sha UPDC ikao nyontsi pia ngamshidjuwao, uko haina mahala ngisho na mbawa, djeri mwoneseni ukaya ishama sha UPDC shitria zinkabwa mbontsi, ili wahentsi haina isiwa wafanye congrès yahao, wafanye ce qu'on appelle le congrès régional. Ngariamini ukaya e congrès iyo ifanywa Ndzuwani. Leo, insha Allah, ngaridjoka ifanya Ngazidja. Zentsihu zidjao ngarombo Mwenyezi Mungu ifanyihe Mwali. Sha heli mdjuwa ukaya inu shama sha siasa. Ngamdjuwa ukaya karina udjoka kantsi pvanu amada pvanu, eka karidja vumbuwa ye siasa UPDC, nana ye actualité idjiriwo harumwa entsi, na iyo ndrongoo hama ndizo ngazidjo urantsizwa ministre Swamadu, nde udjo i présenter. Ya pvili, harumwa e congrès iyo, ngapvo mba ce qu'on appelle l'aspect technique. Ye aspect technique, ngadjo rantsiza ye mwananyasi Kabir, ndo djo i présenter, hauka ngaramini eka i congrès, insha Allahu, ngedjo kaya ho mdjini Ikoni, le 13, iyo nde mfumbili idjao, pvo tasi, sha ngarombo Mwenyezi Mungu, djeri mekani lera, wassalamu alaikum. Assalamu alaikum, watukufu, watrangazadji. Rikusudia ripareni leo, djimbo yene kaya baada la karibu ndjio la uhantsi e biro ya twaifa mdjini Mbeni, nguna muda pvanu, ikao lazimu idunge neze biro za bavu, za mikoani. Sha holiho ndo wadi wadjiri, harumwa randzi mwaha djao djapvaha, karidjadjuwa ra munda nkontsi, otsanganya wanashama wontsi pia. Apvo nge, mande izambwa pvanu, harumwa she isiwa sha Komori sha Ndzuwani, e biro régional, wafanye congrès hantsi, ridja Ngazidja leo, ngarandzo rihentsi, e mfumoraru, e mfumbili kabili, inshallah. Apvo nge, baada yapvo, lazima ripare ro sisi wa Komori, karidjufanya omkontsi uwo, mdjini Ikoni kamwe ngwapvendze, eni bavu, ilazimu lipve madélégué, eni commune ipve délégué, baada yapvo, ngaridjo rihentsi ye sirikali, ani nde biro yahe she isiwa sha Ngazidja uhusu e parti yahatru ya UPDC. E ntsi, neni ntsi yandzo yende usoni, ngandzo yenshi harumwa ndzia za kidemokrasi. Na pvanu wandru walo nezi, ni wandru watsu harumwa ezi, wanu tsi maadui. Sha wanu wandru ma partenaire, haukaya wanguzao ezi. Lutso amba wala ngwafanya ondro, lutsi yani yakafanya nayi, sha wala ngwandzo wafanye ndro. Sha ye uro, itso amba nguro ndro, lazima kwa wandru bavuni, wandru sheleziza, wadjuza ka tsi ni heli iyo. Iyo nde mana ikao, ngilazimu ye continue kera nvu, ngilazimu ye nafasi ya mritekelezo kera nvu, haukaya ridjo tsonga maendeleo yahe ntsi ndo usoni, ngamdjorenga mfano mdzima. Enge pvatsu mndru pvanu liwa dja ngudjo na milioni 20 ya hentsi lapitali. Djwamba ukaya enga rengao ze milioni izo fa lapitali, madama ngapvo lapitali, esa fanyiwa, ilo nyumeni, Ndzuwani, yadjoshinda mbwisese, ngenda siri djwamba ukaya, namrisaidie zombo, namrisaidie mapesa risome wandru, wadje wa, na hadisi hama ndo ikaidja, mathala ikatsuka leo ngariparao mapesa rohe lapitali. Shi lazima hadisi iyo, yende harumwa e mawakala wa Komori, yali madéputé, waeleshe uka pvanu ngapvo azma fulani, ya handza rihundre mataka riwahe lapitali. Sa wadjona, e lapitali djuri fanyida yi. Iba ngilazimu rihundre lapitali ya pvasa, Hau nge lazimu rangalie za undrwa, zikiziwa risomese wandru, na zana ili, iyo de mana ikao ze parti zinu, lazima zikaye zionese ukaya, ngezi nafasi ikao lazimu wandru wa amrishe, hadisiwe ni assemblée, hadisiwa, madéputé, so karipara miliari 20. Izo ngadjo uliva no Komori. Yapvo heni Mkomori mdzima si ngasi ziwili 80. Yapvo heni Mkomori mdzima nguhilwa riali ngapvi yapvo? Ima minga. E faida ruka hundra apvo rishi deri haraka ndayi. Maswala wandru djuzisa. Sha izo wala walo ne fikira, walo warenda wo, yoka ndziro, yoka ka haraka. Uyo kama nge lazimu mitwala, nge lazimu tuwanza wanisikana, tufayi ndrongo ndjema. Na pvala maskini, ngasifanyishihao nayi. Eka mwishiya waziri wa daula, ulo ne izi habari za ndani, hamba usiku, harumwa ze média, ukaya, e sharia, tsi ndisho mruhusu, tsi ndisho mziya, kafanya izo yandzao. Iyo ndrongo za ushangaza, kwani lazima shitehi ya miwandru. Kakudja mndru wa sirikali, kudja raisi ya daula, yarongoze mndru, wala ya mtowa. Madame hamba ndrongo zitso hamba, yapvo izo ikao lazima ike wandru wa opposition, madéputé, no baka, washemeze, wambe suka zirengwa. Haukaya izo. Eka mwishiya raisi wa daula usiku hamba ka mimi, tsipve ha mndru wa bavu fulani, ndafanya hazi, kazi ndrongo zahe lazima fanya, kazi zifanya, yapvo iyo tsi foti hangu. Ifoti ya ndo, eka mndru yandza votwa maire mdjini, kadja votewa. Handza votwa député, kadja votewa. Handza votwa gouverneur, kadja votewa. Leo djumnika dhwamana afanya ndrongo itso ndizo. Eka mndru yantsi afanya, ipvale dhwamana dola, haunda we. Hauka, wao de madéputé, ndo watso tolwa djao, shika urenge mndru mnika dhwamana fulani, ngiyo ndizo nayi, wanantsi ngwatambia hiyo, washemeza, yapvo wandru linda raisi ya daula yarenge hatua. Na izo pia, de heli iyo, ika e démocratie kaitsi, ika ze parti, katsushinda zahima, zakantsi, zaonesa ze fikira, za shikinyume zahao, yapvo tabu. Ze parti zinu tsi parti za mabangano, mbali na hamba, wantsi wandru maadui, sha pvanu ngasamba hinu ndzima, paro ni Komori, heni Mungu wa Mungu wandzo irende ndro. Yapvo ntsu wa mi kapvo na fikira ukandzi ndro nayi. Sha mana ni hamba mwandoni, umndru wandzo afanye ndjema, sha uliho ndo ulevi wahe siasa, ushinda urilisa mndru hafanya ndrongo itso ndizo. Iyo de mana riparao ze parti za saya, wandru wajadishe, wahentse mikontsi ya kiparti, ili usoni iho, kanda harumwa ze voti, washinde pvwake madéputé wendji, walo kinyume ne ezi, ili emibandano ike ya kiwandzani, sha ike na faida ya utsonga entsi yendelee usoni. Iyo de mana ikao rikusudia, rientsi ye sirikali ya she isiwa sha Ngazidja, yahusu e parti hatru, ili trie nvuu omwendo usoni wahe démocratie, ili djipange harumwa ezi mbwana zidjao, ili dje itsange le funvu lahayo la uhusu maendeleo yahe entsi yahatru. Salamu alaikum. Wassalam. Ewa, wakati ulinda emaso. Nirango, wakati ulinda maswali. Assalamu alaikum. Mana namna zaonesiwa pvanu, parti ya UPDC, mdzima mengoni mwe mashama ya siasa ya mahuu harumwa entsi inu, ngetimiziyo ze ntsihu zinu ne mifumo idjao, ho mstehi ze kanuni zahayo, hau he hantsi ye mikontsi yahe shama. Wasi dju, inu farudhi, kadri en tout cas inu parti ya kidemokrasi. Ikao omwendo wahayo, ne fikira zahayo, ne ze taratibu zahayo, ngazitsindzao kabisa, ngazidjitsindzao kabisa, no mwendo wahe sirikali ilo apvasa. Ikao kwastehi mba kanuni yontsi pia, okwastehi sharia, okwastehi mba ndrongo. Pvenge omwendo wa parti, inu maraiya, inu darasa, ili waamini ukaya eka maudu, parti idja ngedjo ustehi sharia mshindzi, rangu ngwatsu ustehi zahao. Pvenge rangu UPDC yo parti ya kidemokrasi, apvo kedja kana bidi, Hostehi ze kanuni zahatru. Zioneswa pvanu ka mana imi continue yatru kaifanywa rangu hale. Nde mashaka ya huwa nde unu wadjiri na mashaka mandrwadji. Epvo nge emfumbili idjao, wanashama wahe parti ngwaonanao, ili ha ndzia za kidemokrasi waihentsi e sirikali yahawo ya isiwa. Omwishoni wo mwezi unu ngaridjo mparani tsena nyi watrangazadji na nyi Wakomori, mshuhudiye mkontsi wa Mwali. Epvo nge unu wakati muhimu wahe maesha yahe parti yahatru. Na rangu inu parti nkuu, unu wakati muhimu wahe maesha yahe demokrasia yahe Komori. Hauka ngaripvimisao ze daraki rilo nizo, Wakomoro wendji warerehazo. Epvo nge tsi ngarihentsu uka unu wakati muhimu wahe demokrasia yahe Komori. Muhimu he parti yahatru, sha muhimu he hawa iliyo. Pvanu kikawaida mwonano wa kiparti, iyo ndrongoo yaka ulazimu ike tsi ndrongoo ilo na balibali na mashindano. Sha wakati rilo nuwo unu, oharumwa entsi yenshiyo harumwa dictature. Irende hauka omumiso bundjiliyo yo nkodo, yo mbwana. Pvanu, inu mbwana riwanao, hauka demokrasia yo hwaniwa. Epvo nge, apvo ndo pvanu riliyo, kaulazimu bo Mngu ahipvendza Wakomoro wadjuwe ukaya UPDC ngendao harumwa e kongre ya isiwa yahayo. Ye wadjibu yaho Komoro wadjuwe. Hauka inu parti waidjuwao, waiaminiyo, waivoti mara zindji. Epvo nge karidjo ubaki sirini. Rende rafanye omonano wahatru ike Wakomoro kwazidji. Epvo nge ya muhtaswari litike wale, ili rilinde masuala yahanyu nyi watrangazadji. Iyo nde sababu ramparani pvanu, ili ridje rimoneseni izo, na zoneswa pvanu ka ngasi watayarifu wa udjibu masuala ikao ngayadjo ka bapvuni mo monano uwo, Mngu ahipvendza. Apvo rangu ndapvaha, ngaridjo unike ma journaliste mrongoo. Haina mndru ngudjo poser question yandzao. Un, nde harumwa ye congrès, deux, nde zidjiriwo harumwa ntsi. Wassalamu alaikum. Sha hili he tartibu yaho, kairi handani ribaki harumwa ye congrès rangu. Eka ritimizi yapvo nge kanga pvo masuala mandru yadjidjeri. Naam. Wala nde tsumu. Samahani. Alitamu, ngitsaha samaha mana uzitamka zo mbili ya kundila ndiko zo mbili. Anu ngami mshangavu mbapvi mana UPDC itrendelwa ni mhuu wahayo, makamu rais wa zamani, bwana Mohamed Ali Soilihi, ikao pvahanu yaliyo nge shivani, mkantsi pvanu, kamdja mvungua, ihali ikao yaliyo, pvanu Mohamed Ali Soilihi ngedje. Suala la pvili ndo ukaya, imvungua siasa. Eka tselewa, UPDC ngwao kinyume na Beit Salam. Nganyina uhakikifu kaye congrès nge tofanyishiha. Wakati ikao, eza he daula zofanyishiha, sha eza opposition zitsotwa covid. Tsizi ya kwezi. Inshallah. Pvanu djibu maili yayo rangu. Djibu maili yayo. Salam alaikum. Nafikiri ketsaka muhimu hakuu hauke sharuti. Sisi sontsi pia pvanu redjuwa pvo tasi. Basi Mahamad Ali Swalihi nge harumwa zifungo, si wisana rondeze nouvelles zahe. Hauonana directement, hauha mawasiliano. Mbapvi yo raha kedjazilwa tsi haba. Apvenge nasi ratimizi pvanu, inu djukana nafasi yo pvira moni. Kawaida, ini sarudwa na réunion pvanu par semaine. Donc, ngari mrasironi, upande wahe, o unono wahe, wa zingu, no unono wa hitswa, tout va bien. Kapvatsi wasiwasi upande wa. Sha ngapvo eza lazimu mdjuwe. Donc, omkayo wa Mahamad Ali Swalihi, wauka nge zifungoni, wo udo wahe mahakama ya Komori leo heli yali. Kati yeli wandru nde namna wapoze question. Kidjadjo djuwa mka zifungoni yahe, uke namna yendwa djina, kati le udo wahe mahakama heli yali. Inde mana ika inu maha mili kamdjaisha ya hukumulwa. Inu maha mili kamdjaisha afungwa idadi kadha. Inu maha mili kamdjaisha ukaya habuliwa. Hauka inde hele mahakama yaliyo nga ya ukumbi, ya uyajilazi, katsudunga kanuni, katsudunga sharia sha votowa, ne mawakala, bali na bali wapvira à l'Assemblée. Apvo nge ze ndrongoo izo kedjaka lazimu zimtaajabiseni, ni wananyasi. Nasi ngarelewa ukana ngamwelewa, sha eki journaliste ni namna iyo, wandru wahakikishe ze ndrongoo zilawane na wala wazitekelezao. Apvo mfikiri tsidjibu ye suala iyo, nga mwana mndru adjina kudjudjibu uhusu yeli Mahamad Ali Swalihi yali. Samahani, mponi wani. Ye suala ya pvili ihusu congrès. Congrès ya Ngazidja, iyo lazima ifanyiwe harumwa mdji wahe Ngazidja. Congrès national rifanya Mbeni, janvier 2020. Inike mandat harumwa parti ye congrès iyo, kana ye bureau national, wade haina isiwa, wahantsi ye bureau ya isiwa, yo nde hele ye sharia mshindzi sha ye parti sha ntsi. Ne sharia isho, shi déposé ministère de l'Intérieur. Misa sha corrigé wa mbapvi, sho tsonda shantsiwa. Yapvo rangu zama parti iliyo hata congrès ya juzi, pvaka 2013, pvaka 2015, pvaka 2017, pvaka 2019, nda ila ka janvier. Ze congrès izo zone, e statut, lisa corrigé wa mbapvi, etsonda yahantswa ministère de l'Intérieur, ha ushahidi. Hala mastehi ya démocratie, hala mastehi ya sharia, heli sha ntsi. Na iyo hantsi ukana, lazima ze congrès za zisiwa zifanyiwe. Apvo sisi ngarudunga we statut. Hama ndele mwana ministre Samadu yamba, sisi ngarudunga we ze kanuni heli za riantsi. No urumwa congrès national yarinika mdjini Mbeni. Yapvo rifanya Ndzuwani mwezi rakanu, yaritumania rifanya yahe Ngazidja omwezi unu, le 13. Kadja djudjuwa rifanye katsi mdji wahe Ngazidja. Sha ye système yahatru, si uhadisi nemi, e mabavu pia, watamani. Harumwa le suala linu, wananyasi wa Ikoni wahe PDC, watamani rifanye hunu Ikoni, wapveshela marahaba. Haka pvo warangwisize hazi, warudi waitukuza. Eke djo buliwa, eke na buliwa, sisi ngarudunga sharia. Eke sirikali wa waste sharia, yapvo ngedjo ukaya. Eka dja wamba na mziye, yapvo wo ndo warende sharia, sisi ndasi. Se sha hatru ndo udunge sharia. Eka mzilo ngamdjuzi. Lazima riziye. Mana sharia kashidjamba rende rawane, hama we kadhalika bunduki. Sharia shamba rende rakentsi, rihadisi, madélégués, wahe mabavu ne mabavu, wafikiane, wahentsi biro ya nyumeni. Sha ba ishe rizilwa, sabu rifanye za lazimu sisi. Ba ishe rizilwa, sabu rionese sura yahatru sisi. Yo udjo riziya, yapvo haonese sura yahe pvanu. Yesi ndo mana. Esha hatru ndo ufanya, zila rafikiana kisharia harumwa entsi. Ikao wo ngwano shahidi, o ministère de l'Intérieur, wa mkontsi, ile lazimu ukaya. Apvo nge, ngafikiri ukana, yo namna ze ndrongoo rendeleyao, ze banderole tsizo ngizo yapvo, e conférence de presse tsaini rifanya pvanu tasi, yapvo rangu pvanu tasi, ngiyo halali, information, ini pvahanu mdjo udjo henda, ini mahala mdjo ukaya, ini tengo mdjo ukaya, ngamdjo udjo utekeleza. Ukaya e congrès ya Ngazidja ya UPDC, ngedjo ukaya omdjini Ikoni, yo mfumbili 13, ho foyer ya Zumratul Jadid, harumwa rond-point Gazon, ikao ye hauli yahe pvaha ngiyo maulidi mlalikani, Pvo djioni, 4 heures. E ya Marseille ifanywa djana, no wananyasi wa Ikoni walo Marseille. Iyo ndo pvahanu idjo kaya 9 heures, harumwa 10 heures et demie, 11 heures, ngadjo ri Artemis. Yo, ado rahadisi. Apvo nge kapvatsi wasiwasi, ma isilamu tsena ngaridjo fanya ne asini ya gazo. Baadhi ya ngasi yapvo harumwa rond-point yahe. Na baadhi ya ngasi Ikoni. Kana udjuwa rifanye ndrongo kinyume, iso masilamu wafanyao, haswa dahoni mdjini Ikoni, harumwa hama biro. Na ulindeza saya, assalamu alaikum. Tuya kama, mana mazwandji. Ngamdjo Ndjo unga mbapvi ye djawabu waziri Adamu yaitekeleza apvo yahusu e suala uka ye congrès ngamdjo uruhusiwa au kamna uruhusiwa. Sisi rika ulinda uka ye suala iyo ngedjo hudja. Mwenyezi Mungu hadjaaliya mnyuzisa. Ye djawabu yatekelezewa yitosha. Sha tsi kadhani yesheleze uka unu mswiba wahundre Komori. Eka suala djiyo ngedjao. Wo mswiba mdziro. Uka ngapvadjao ye suala ya ukaya, e parti politique, e pvanu ngamdjoka uruhusiwa mfanye monano, o monano wahanyu. Wo mswiba. Sha izo ndjo hwesheleza pvanu. Ngamina yakini ya uka baina ya 2006 uhonda 2016, yo maha 10. Baina ya 2006 uhonda 2016, kamdjadjo usa suala iyo. Yamina yakini yayo. Baina ya 2006 uhonda 2016 ngamredjeyi, kapvatsi namna mwadjo usa suala iyo. Sha pvahe mana muzisao, yewo mashtaka mfanyao. Apvo ngamlaaniyo ziliyo, nde mana muzisao ye suala. Kaka mdjaka udjuwa, apvo ngamlaaniyo ziliyo. Ngamlaaniyo dictature iliyo. Pvenge UPDC, ihimi uka nge wanayo ne dictature. Yo nde mana hima ifanye congrès hayo. Harumwa ye suala ho zamba pvanu ndrondro. Ke CRC ngwapviro hunu wefanye mabudjilio yahawo. Ne Orange. Nano wana parti wawazingiza. Ngwafanyao. Halafu, owizani wekaziwa, nge undrihao kao wasa ngwandzo wazilwa, au ngwazilwao. Au ngamdjo ishiya, ngwadjo hamba, pvanu, ngapvo uwade unu. Yo kiri watsahe ntsongeza, nge uwade kodja ka esa CRC wakahonana. E uwade kodja ka esa emnamba wa radhi, yakahonana bangwa. Mana mna ba mnamba wanda pvo kuitsabaliya. Ye mezera kaniyo, e CRC, wapvira harumwa emidji inu wondjiliya wandru. Pvanu na 2024, ngaridjo ka utunga hazi zihwi djana. Wepvira yo hada wandru ne. Ne wakati wade kodja ka. Epvo nge, amtsotimize hamba ka e suala iyo, wo mswiba mdziro. Ukaba uswa suala hama ndiyo ka e parti ngedjo ka uruhusiwa ifanye omonano wa kawaida wa hao wa ndani. Apvo itsobaki huso kaye pvanu mtsaha ruhusa. Nyayo karina utsaha ukayo mwana ni wandani hatru. Sharia mshindzi ishendesa wentsi. Shihantsi uka ze parti zo utungiha. Zifanya ze activités zawo ha uhuriya. Nandru kwadotsaha ruhusa. Parti kedotsaha ruhusa uka ngefanya ubundjilio lahayo. Ika maandamano, ka, izo suala nyirwadji, hata iyo ndo kwatsaha ruhusa, harumwa izo. Mana hata izo ndo kwatsaha ruhusa. Kanu kwafanya maandamano, pvala ndo kwadotsaha ruhusa, kikanuni. Wandru udjuliza. Sirikali. Iyo tafauti. Wandru wadjuliza uka ngarifanyao maandamano, nasi ngaridjo ulamba pvanu kadha, ridunge ndziya kadha, riwaswili pvanu kadha. Wandru wadjuliza sha ndo kwatsaha ruhusa. Swatuze monano wa parti. Ngeka masuala yasa. Mi, ameseye, ngamdjo hamba pia harumwa cadre ya Samahani. Kamal Said Abdul Alfadi. Mimi ameseye ngamdjo hamba pia harumwa cadre ikao ndo ya riantsi pvanu. Actuellement, ye hawa ya kisiasa ikao ngepvumao harumwa yentsi, zontsi pia ze parti politique, ameseye zilo kinyume ma Beit Salam, wa converger harumwa idée ndzima, na nde idée yahe omstehi wahe ze kanuni za kisharia, surtout nde ze accords za Fomboni, harumwa tournante ya 2020. Halafu, ngaronao plateforme zindji za kipolitiki za opposition, CNT, Union de l'opposition, tournante, sijui ndrini Ndzuwani, na izo na izo. Yeba nyinyi UPDC en tant que parti ya madela mna mwazonesa apvo ukayo démocratie, est-ce que nyinyi ngamwambao dje harumwa le suala linu? Ye nyinyi ngamfezo parti neze plateforme izo, neze tendance politique zilo harumwa opposition izo, au nyinyi nganyina ligne hanyu, nyinyi ndo wadji tsotsi ndo ya wala, mwidafu. Mundjibu. Sujet ya pvanu leo, ni congrès yahatru. Sha ngudjo uka ngarifanyao parti ni Union de l'opposition. Harumwa maandamano, harumwa ze ngizo pia si ukapvatsi. Donc, ya huyu kidjaka lazima tausi suala iyo. Uka pvanu ngaramba hadisi ya congrès, iza Union de l'opposition, wudju ezi position zahatru, ngasi yapvo, ini markuka, si uka, kartsi kinyume. Sha ngasi upande wahe congrès, sha ngudjuo ukaya UPDC ngiyo membre wa Union de l'opposition, kwatsukubali eze sharia za nyumeni zafanyiwa, zandzo zibadilizwe. Ngamia mabundjilio. Congrès. Koni wodjikao djimwindji hapu, na fayezi. Voilà, linge. Grand table pvanu wale sokaya. Nge manga, kuja wa, mfanga zira za madagazo. Message nene mwe banda zao. Hata mwatsaua ye congrès nde yafanyishihe bavuni mwezo niyo. Wakati kaunga mdjoka ya UPDC ni uyo uyo, wakahandza wahentsi secrétaire régional wahao Mbeni, washangaziwa, washanganta na leo, ye cérémonie yo kedjafanyishiha. Wakati kaunga mambo kane kamzilwa ngamdjo uziya, ya kumsa ngamdjo weza dunga, hena mna zero zilio kayanga bahati ntsashi, ya uka ye congrès yo ifanyishihe. Kamtsina mabwandazo pvahanu ilio fanya wende niyo. Ela pvili, wakati ze conférence zinu zilio, wanu wahadiliwa Azali na lawe na lawe, ne maisha ngatsingo hende zibu ziro, rentrée ifanyishihe, hata kavo likoli kaula créé. Kwatsina mabavu wa paralysé harumwa mwenje, sa ritimizi mwaha, bundjilio la CEPAD, ritimizi mwaha. Ipvanu kamtsina wandru, techniquement wamnika wandru zero zilo harumwa daula, mwahashirishe maraiya upvahanu ra waswili. Ila mwiso mze wahatru, harumwa ze conférence zinu, nono UPDC kana Swamadu Razida, sha ndo umri hadja, nono kawa nyu Muhammad Ali Swaleh UPDC wadjuha. Ye absence wakaniyo, ye pvandza lila, zakaza djiri hindri ina kabi nsi eta. Marahaba. Voilà, e parti ngiyo na wandru, harumwa Union de l'opposition, ndo ko représenté. Yapvo ini mabundjilio, tsi dini mndru, tsi ndo ko rongoa, e porte-parole, ko shaka nda poro ka la voix ya monti. Ni mahala pia ko rure ze conférence, wori wone ze présence. Sho ko rongoa, ni porte-parole. Yapvo kana djo dungo sontsi pia. Pvala izo la hamba, pvala rikubali. Ikadja kubali, tsi wamba ka fulani harongoa nayi. Ngapvo député ya paro kandasi. Kati ya fanu ko tsi lizo ritso mto, wa multi, tuzo kaya kati, tsena, enasi. Pvanu hunu Ikoni ngapvo foyer zindji, ritsungwa foyer ndzima, itombe, irukadi na nafasi, iruna zinu, tunga tutambisha, yunu yaka yo karibu yapvo. Kadjatsaza ndrongo, ngarandzo rifanye congrès hentsi biro, katira tsatsaza, wari yapvo. Eza habari za kisiasa, misengo zidjo na sisi shango zo ritambisha. Uzamba we mwinyapvo, ukaya wandru wandjia, ngapvo likoli zona, izo mara nyaka tsidjuwa sha twambilwa. Pvanu ngapvo ndrongo zikotsunga wandru wambilwa, wafikiriwa, sha izo ngazenshiyo. Yapvo izo, ulio kaya mara ya wakentsi, waduka ntsi harimwa ze, lingoni mwe ze écran zahao, utswanu ze nguvu na bangano, zaka zirendwa. Mndru ulo na dhwamana daula, reka votiwa, reka renge nvu, sha pvangu bali yuli tsina lahe daula. Wandru wontsi yani, wontsi na wakati le maraya, wandru ringa mafoto, mtswa ze nguvu mdia, zaka zirendwa. Sisi ngasi kinyume nungu amanizo. Imaraya, ngwatruwao, ngwakozao, riwaongoza kado zindji. Ngamwandzo mdje rambe ukaya rambe imaraya wasi wontsi, katruwambia si wontsi yani. Kaondzo wasi ngwadruzia, katruwambisa. Sha isho tsi ndesha ntsi pvanu. Pvanu ngafanya congrès, rihentsi biro yahe région ya Ngazidja, rihentsi. Itsi djibu suala. Ah, non, mais si ndo ridjo tondjeza ndo kaya ye, ça veut dire, una foyer zindji, mana pvahe ya maza mafirushi 12. Haina wandru na foyer. Sha kabila djibu kaya, ye foyer ya Zumrat Musharraf yo. Yena sunu. E sécurité. Yaani, izingizi. Na yo sur le plan international, yo norme important, yo norme ya sécurité. Yo ne ziri, yo ne sono, yo ne ventilation au peuple. Anu wakati wa joto. Ya pvili, yo centre-ville. Donc, apvo ngiyo karibu na wandru pia. Ok, eka renge ini ilo pvanu, funga vice-président Mamadou. Pvala mndru ishe mndru wa dhini mbe, mndru kashe mndru wa dhini Ikoni. Ngapvo foyer zilo yapvo ngodjo she mndru wa dhini Mbashile, kutsushe wa dhini Ikoni. Ngapvo ushe mndru wa dhini Vuvuni. Pvanu ndilio ridjo she wa dhini Moroni, karina ushe wa dhini Ikoni. Apvo nge, ilo centre ndiyo ratsunguwa. Aka ilo wana wa Ikoni, wa UPDC pvao, watamani. Sha kapvatsi ntsa salia ni yapvo hata. Pvanu mimi tsu amini hata ye suala ni ukana sirikali ngwadjuzi. Hauka, wadjo onesa pidja la shina mna halisi, halisi, halisi. Haka ni zinu kawaida. Sha mi ngamwelewa ye suala yapvo. Hauka hata e bureau yahe préfecture ya Hamahame, ralawa rende rafanye e réunion iyo, e assemblée iyo, itwezi ilwa. Sha ilo fitina. Yapvo tsi ukaba kadu wa sharia, ilo fitina. Est-ce que omkontsi wahe daula, usukutu kaenda harumwa fitina? Daima. Tsu amini, parce que harumwa daula ngapvo wandru wandza akili. Bashiza nuka katsona roho. Ngapvo wandru wandza akili, ngapvo na wadjifumo, ngapvo na malaba. Ula ndo undo wahe société wiyo. Wane société na wandru wandza akili, wena malaba, wena wadjifumo, wena madélinquants. Hunu Ikoni wandru wapia waheya. Apvo nge baishe wandzani wangu Sharifu Kabaila Al-Kabir. Ahambiye namna ila. Sha, ze kweli, kweli ze ndrongoo, kwana uziya, ntsu amini mi. Hata. Yami na siri ndzidjo wanu ndjo hambiya ukana kwana uziya. Haukaya ngapvo wandru wandisa ula, mmo ngapvo wandru wandisa uste, ngapvo wandru wandisa uona haya, harumwa ze ndrongoo zinu. Ne mndru ipvahe, wandru ya, ala kulli hali, ya wandru ndziya ya ndjo midjini, ngudjo ridja uribaliliya sisi, ritsifanye ze ndrongoo za kikawaida, halafu rimbwila ndjo midjini. Ani nkodo inu, ya ule ne solution ndayi waye. Djaparo na pvadja président wana lwezi ula udjo midjini, ndapvo kweli. De kinyume, euro mango mana zigele gele na, rowa mwandza, rowa tso mwandza, etsoka président wa rupia. Sha kana udjo uriziye za hatru pia, pvatsu mbwile za yandza o, no. Apvo nge, eka kweli ye mwandzo wandzani wahe ne midji, ntsu amini uka mdjeze. Salamu alaikum. Uhusu ye, se suala ya GRTV, ri ndjezao mbapvi. Yahusu ze taabu za wa Komori, arenge mfano wa mwenje na mifano ya saya. Iyo, miongoni mwa ze wadjibu za parti ya politique. Ndo uka mkalimani wahe mihima yaho wakazi. Emiongoni mwa ze wadjibu za parti ya politique. Ike mkalimani yahe mihima yaho wakazi. Pvwake lazima ritsanganye ndasi na Wakomori. Ritekeleze muhima uwo. Haweshelezi za uka uhusu suala ho mwendji bo Mngu ahipvendza inu sehemu nkuu yahusu e maesha yahe yontsi. Upande wa akiba, upande wa maendeleo, upande wa ze ndrongoo zontsi pia. E siasa yabaliwa no wandru warenga yentsi ya pvasa. Siasa ikao nge dhulumuo entsi kamili upande waho mwendji. E sirikali ya Ikililu na Mohamed Ali Soilihi, wakati yakaurowa, nyontsi pia ngamdjuwa uka pvondze hapvafanywa mkataba pvamwedja ne Inde, ne shirika la Inde, ili wadje warenge entsi ze mwenje, wadjo henda ha gasoil, fuel lourd, aina ya fuel lourd. Ikao mwenje uwo, harumwa mwaha na mezi 6 rangu wakati yakaulazimu zehazi zifanyiwe udjo kawisa. E Ngazidja yontsi pia ene mwenje. Dakika 20, ayi, lera 24, harumwa lera 24, ntsu mfukare, hata ntsu mfukare. Iyo barnamaji ya kantsi, ezana zidja pia. Haya, eza djiri ndi mzazi, ili mzidjuwa. Azali pvo yahadja, ibarnamaji iyo, irwa dingoni. Rendo ratsahe groupe. Za nyumeni, za nyumeni. Rambwa kazifu miliari 15. Amweshelewao, e biashara iyo kedja tembeziwa. Hekima ngapvo nde kalima ndo arumiao appel d'offre. Kedja, kazidjafanyiha. Sha ki wandzani, mwandzani na mwandzani, miliari 15, aya, mwandzani na mwandzani, waremana na pvo dingo dju, basi, zitosha. Zinu gurupu za nyumeni. Oh, la, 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 la. Haya. Moneza, moneza djiri. Andelo wo ngalia undru zila gurupu za ndrabo, za ola. Ha miliari 15, izo ndizo wahamba. Sha katsudjuwa hesabu zi. Ne, yo pvanu entsi ya waswili apvaha hindri. Wandru wado hombesiwa mba mwenje. Apvaha mabavu yontsi pia na ndo kwa hombesiwao mba mwenje. Wana lera ili wararu. Epvenge, e wadjibu yahatru ndo ushemeleya rambe ukaya, siasa inu nge dhulumu yentsi. Nge dhulumu ye maesha wa Komori. Hizi daraja zao zontsi pia re matajiri mahuru watiti. Na hususwan ndo watiti watso ushinda, mndru yatsaha gurupu zahe na mwenje wahahe, mndru yandze yafanye mna hindrini, yatapale, yaenshi, yau. Wo ndo walo madhulumu, haku, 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 haku. Hautimizi le suala ilo ngamwesheleyao, uka esa zahambwa uka biashara inu, kedja tembeziwa, kapvatsi fanya appel d'offre. Ngamwesheleyao djawabu ya Azali. Etowe safari. Ngamwesheleyao pvanu. Awa Komori wao kwatsutsaha appel d'offre. Kwadja afili appel d'offre wandzo mwenje. Izo ndizo yahambe safari. Iyo barnamaji jimla yahe siasa hahe mahala yontsi piya, apvasa. Kapvatsi mba ndrongo biashara ifanyihao ya kisirikali, idungao ze ndziya za kawaida. Ipveke lazima entsi iwaswili pvanu hama nda pvanu. Apvo mvumbo mwenje. Sha ze ndziya zifanywa zontsi piya, ngamdjuwa piya, zila piya, ila mikataba yasinyewa ni Mohamed Ali Soilihi na Ikililu wakati wahao. Mfano mdzima. Endziya ya Itinkudi hwenda Dimani. Ika kwazo alebwela sa wakati wa Ikililu na Azali waye halalihiwa ka harumwa e cérémonie, waye kwazo alebwela sa. Aka apvo. Sha juzi yaka utsamia, inu ya hangu. Kadjiri shefu ba inu ya hangu. Na apvo honda halalikiwa, haka uharumwa e cérémonie iyo ya hukaza lebwela sa. Izo nde ze ndziya zinu piya zifanyiwao. Kapvatsi mbapvi yahahe. Halafu ngurengo ka Wakomoro, woko wana beshelea kwatsu shela izo. Ngurendo ka Washili na Dimani na tsohumbwa wao. Kwatsu shela wakabala honde halalikiwa aka. Kutsona haya wamba ndrongo hama ndizo, ka pvanu ngotsone wakangwa mbo ndrabo. Rudu djistehi. Anu mdjo hamba mbe biza ndrabo ikao, sha ndrabo ndjeu. Nisamihi baba. Ndrabo ndjeu djau. Ayi. Ala kulli hali. Epvenge mihima ya Wakomori ngiyo mindji. Yo ne pvapvi rishindo rambe leo, kanga pvo za saya, sha pvo almuradi, yo, entsi ngamono pvanu ya waswili, ibaki harumwa le djimbo lahe émergence, yarendeha djimbo litsona zitrendwa zidungao ze ndrongo izo. Kanga masuala sa. Yo, bala tsi ndiwa za suala sharti pvo kabisa. Pvanu mi harumwa parti mi dhwamana wa zisi. Donc, kapvadja djo kiri réunion ndzima, kadhalika mbili za parti, itso ya pvanu nde sawa. Sha hazi yangu ya ndani. Apvo ngiya kabila wele zambo, alisi, fanyise ze hazi. Sha ngiya ya en permanence. Ya pvili, information pour nos amis. Madame Tahamida, wala ngu représente fédération ya Paris ya UPDC. Ikao ikrewa emezi mili yapvira, e parti au niveau de Paris. Ngwana groupe WhatsApp yaho yawo ilona à peu près 4 à 5000 abonnés. Sha yeye nge pvanu provisoirement pour des raisons familiales et personnelles. Ama ze hazi zinu zahatru zinu, pvadja ziundra pvanu, ça fait un mois, nguzidungo de façon permanente. Ngamdjo timiza hamba ukaya, ridja tomba harumwa piège yahe, ya hadisi ya zi groupe, tout simplement. Parce que ila tsi nde solution moja harumwa entsi yahatru, tsi thermique, kadhalika groupe. Tsika pvanu haho wakati na rentré hunu Komori, mi ingénieur, tsika directeur wa heze ndrongo za usu mwenje, wakati yo mambo ika na wazungu. Pvwadju pvona centrale, kwamba centrale de Pvwadju. Harumwa ntsi, eka mwenje ngo urumilwa gasoil, woka harumwa centrale. Izo groupe spécial, zikwenda 24 heures sur 24. Sha e norme yahazo, zoenda quelques heures, des milliers d'heures, hama 2000, 3000 heures, groupe izila, ifanywa révision. Bahi za sa zihenda. Ila izila ifanywa, bahi ya sa ihenda. La demande wakati ila, dimanche, hata dimanche kalo ndzima mwezi. Pvoka pvaka mwenje bavu kadha, pvoka pvaka mwenje bavu kadha, parce que pvafanywa révision. Déjà wakati ula, ye bilan rafanya, yaho mwenje hunu Komori. Na sine Banque Mondiale, ikawonesa ukaya eka rilauze le djuwa, likawenda. Rilauza Mbeni, harimwa lapitali, wakati iyo. Eka rilauze upepvo, ukawenda. Rilauza Dimani, harimwa pompe madji. Wakati iyo. Eka rilauza, yaani, ze sources za nyumeni, rilauza gazogène, yayo madjaya. Yakaubisiwa ha mavindo. Wakati ya projet Cocotier. E mahala hake projet Cocotier, e région yahayo Mwali. Donc, e gazogène iyo, rinikwa ile maalma, riinstaller Mwali. Malheureusement, zisabu ranikwa wale tsi FADER yahe mabindo, wadjitromper. Parce que consommation ya réserve yaka Mwali pia, yisa 6 mois. E machine ndo yawo. Donc, ze ndzia za nyumeni leo za ufanya mwenje harumwa ntsi, kazitsuhusu hata tsena. Wakati yo déjà, kedjaka à la mode. Ahmed Abdallah djafa, ikawa lazimika wandru ngondro wabadili mkontsi wa nyumeni, harumwa mwenje. Uke wa djuwa, hau uke wa upepvo, hau uke wa madjari. Belgique ngapvo mdji wambilwao Bruges na uvisiter, harumwa voyage d'études. 300 000 habitants, yo nde Ngazidja. Omwenje utsoenda ha madjari ya visiwa. Apvo kapvatsi groupe zihulwao, apvo kapvatsi gasoil, kapvatsi huile, kapvatsi ze contraintes za entretien. Sha nyi Mwenyezi Mungu hadjaaliya, yezi ya président Azali inu, ikaudja iranganye pia système de production de distribution électrique. Wadja harumwa la mode ya groupe za chantier. Pvala ke centrale ya haifu. Ketsuenda. Ze groupe izo, rangu ya Azali 1 ngizo pvondze pvala. Neka pvadja za sanga za installer wa pvondze. Ze nyumba za mame pvala hula centrale zipvulwa. Wabaki nusu. Ngapvo ilo ne mashinwa, ngapvo zapvulwa. Zila groupe za chantier, zila zohenda 8 heures par jour. Basi. Hauka usine, hau chantier, yo ufanya 8 heures de temps. Wandru wazi hazi. Etswa pvili djende tsena 8 heures de temps. Etswa raru djende tsena 8 heures de temps. Isi nde djomba liye masiwa. Sha yo nde philosophie yahawo. Hauka swala nde hamba ndo siri ilo pvala. Ndekao. Apvo nge, uwezo wahawo, harumwa e solution yahawo mwenje. Uwezo wakana, haraka wandru wahule groupe, wadja wafanye dépannage, kaifa ntswa pvili, bon, ndadjulwa ngale ntswa pvili. Sha, tsi nde Azali 1, tsi nde Azali 2 inu, solution ya groupe de chantier, kaina ufayeti. Impossible. Lede la ola hatru, redjei, harumwa e nature. Harumwa environnement, harumwa ulanga. Apvasa so, wandru wendji harumwa sisi rilo pvanu, wana mwenje wadjo malahoni. Urahisi, ule. Rana groupe. Ule ni wenda honi. Wandzo utre mafundi. Wandzo utre huile. Les inconnus. Na entretien. Les mécaniciens. Donc, c'est 10 milliards. Zendao harumwa groupe mbili, haunda, yo centrale ya 20 kV, ya 20 méga, ya solaire, yadjo unishe Ngazidja kamili. Et puis on serait tranquille pendant 30 ans, ou 40 ans. Avec les contraintes iliyo ndo ka ya entretien ilo fanywa basi, wakati hata wakati. Kapvatsi groupe zihulwa, kapvatsi mafura, kapvatsi, na mwangalie ze millions et des millions za litre za gasoil zirumilwao pvwadju. Parce que non seulement zila groupe za chantier, sha eka ngwandzo zende 10 heures hau 16 heures par jour, kadhalika 24 heures, pvona ndo shambulwa surconsommation. Yaani yo consommer double. Yo kafala sa tsena. Donc, dans tous les cas, ngasi perdant, ainsi. Non seulement ketsi adapté, sha nge rumiao mapesa mendji hakuu, na exigence zindji hakuu, kwa wakati na tezi moyo. Na leo harumwa ulemengu wa maluwa hatru, walo na ntsi masikini. Kwatsaha solution za bure ya. Juzi mwono Giscard d'Estaing hafu, ele akaore mlo ila. Ila so indri, hatsodja haono ukana, eze centrale za aswili, iyo hama ndela kanu yamenyeha. Kazitsitosha, haka kwatsina gashi. Hamba nous n'avons pas de pétrole, mais nous avons des idées. Ze idées zila handjia harumwa nucléaire. Sha yo tsi technologie, ilo adapté les situations yahatru ya nucléaire. Parce que ça demande beaucoup d'argent, d'investissement, beaucoup de compétences pour surveiller, haka problème za sécurité zindji. Sha sisi le djuwa, ça nous coûte quoi ? Ça nous coûte rien. Apvo nge solution ketsi unu raha, na unu kana ufikiri. Akwa pvanu pvala, esiri la kaitsi. Wana ma journaliste, ngaridjo renga suala dzima, ridjo huzia conférence. Kangapvo. Kangapvo. Ngapvo, ngapvo. Assalamu alaikum. Salim FM TV. Tsidjwandza mlifanyie analyse baye conférence de technique. Ndjie harumwa mva wa kisiasa. Na pvala ngapvo makalima yatekeleziwa ni gouverneur Anis Chamsidine. Yoka isharia sheleza ule ntsi raka si adapté ne ntsi. Eh? Hatuhumwe mahakama ukaya ra kwadja pvembeya enamna yalazimu mahakama yende. harumwa wandru ikao wafungwa, no ikao kwatsufanya hazi ya lazimu. Ngizo hata position ya UPDC, au ni analyse ya UPDC harumwa makalima yayo. Assalamu alaikum. Suala yahusu, je suis désolé, yahusu Anis. Le comportement ya Anis. Tsika tsi dhwamana wahayo. Sha wewe ndo mieux placé là, nami, pour analyser le comportement politique ya Anis. C'était l'ami de Sambi. Il est devenu l'ami de Ikililou pour devenir l'ami d'Azali. Peut-être que demain, il se prépare à devenir l'ami d'un autre. Sika djo fanya. Djo kamandzana na mama, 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 mama. Ele djamu djo yahonika basi. Ngaliziya. Ha? Oh. Ngaliziya. Wala mama journaliste, ndo ukaya UPDC, ngerengo wakati unu, rembesheni marahaba, rambe insha Allah, ngaridjo mparani haraka, harumwa ndrongoo za saya, surtout harumwa ye congrès djo kauka dimanche idjao. Wassalamu alaikum.